Yauhas tshooj 3. Cov Yudais muaj ib tug thawj coj hu ua Nikaudemus, nws yog ib tug ntawm cov Falixais. Muaj ib hmo nws tuaj cuag Yexus thiab hais rau Yexus hais tias, Xib hwb, peb paub hais tias koj yog tus xib fwb Vajtswv txib los. Tsis muaj leej twg ua tau tej txuj ci tseem ceeb uas koj ua no, tsuas yog tus uas Vajtswv nrog nws, tus ntawd thiaj ua tau xwb. Yexus teb hais tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, yog leej twg tsis yug dua tshiab, tus ntawd yeej tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Nikaudemus nug Yexus hais tias, Ib tug neeg laus lawm yuav ua li cas rov yug dua tshiab tau? Nws yeej mus tsis tau rau hauv nws niam plab thiab rov yug dua ib zaug. Yexus teb hais tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, tus neeg uas tsis tau yug los ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Tus uas yog neeg yug yeej yog neeg, tiam sis tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig yeej yog ntsuj plig. Koj tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv qhia koj hais tias, txhua tus yuav tsum yug dua tshiab. Cua yuav ntsawj mus sab twg los yeej tau. Koj hnov cua tuaj, tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj lossis cua mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig ntawd. Nikaudemus nug Yexus hais tias, Yuav ua li cas thiaj muaj tau raws li koj hais ko? Yexus teb hais tias, Koj twb yog cov Yixalayees ib tug xib hwb, ua li cas koj tseem tsis paub tej no thiab? Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, peb hais tej uas peb paub thiab qhia tej uas peb pom xwb los neeg yeej tsis muaj ib tug ntseeg tej lus uas peb qhia li. Kuv qhia nej txog tej yam uas nyob hauv lub ntiaj teb no xwb, nej twb tsis ntseeg. Yog kuv tseem qhia tej yam uas nyob saum tsheej, nej haj yam yuav tsis ntseeg. Thiab yeej tsis tau muaj leej twg mus txog saum ntuj ceeb tsheej li, tsuas yog Neeg Leej Tub xwb, nws thiaj los saum ntuj ceeb tsheej los. Mauxes tsa tus nab tooj rau saum tus ncej tom tiaj suab puam li cas, luag yuav muab Neeg Leej Tub dai ib yam li ntawd. Yog li ntawd, txhua tus uas ntseeg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Qhov uas Vajtswv txib nws leej tub los rau hauv ntiaj teb no, tsis yog los txiav txim rau neeg ntiaj teb, tiam sis yog los cawm neeg ntiaj teb kom lawv dim lawv lub txim. Tus uas ntseeg Leej Tub yuav tsis raug txiav txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg twb raug txiav txim lawm, rau qhov nws tsis ntseeg Vajtswv tib leeg Tub. Qhov uas txiav txim yog li no: qhov kaj twb los rau hauv lub ntiaj teb lawm, tiam sis neeg nyiam qhov tsaus ntuj heev dua li nyiam qhov kaj, rau qhov lawv nyiam ua phem ua qias. Tus uas nyiam ua phem ua qias yeej tsis nyiam qhov kaj thiab tsis los nyob hauv qhov kaj, rau qhov lawv tsis xav kom sawv daws pom lawv tej kev phem kev qias. Tiam sis tus uas nyiam ua zoo yeej los nyob hauv qhov kaj kom sawv daws pom hais tias nws ua tes hauj lwm raws li Vajtswv lub siab nyiam. Tom qab ntawd, Yexus thiab nws cov thwj tim mus rau nram lub xeev Yudas. Yexus nrog lawv nyob tau ib ntus thiab muab neeg ua kev cai raus dej. Thaum ntawd, Yauhas muab neeg ua kev cai raus dej hauv lub zos Ainoos uas nyob tsis deb ntawm lub zos Xalis thiab, rau qhov nyob ntawd muaj dej ntau. Neeg niaj hnub tuaj cuag Yauhas thiab thov Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej. Thaum ntawd luag tseem tsis tau coj Yauhas mus kaw rau hauv tsev loj cuj. Yauhas cov thwj tim qee leej nrog ib tug neeg Yudais sib cav hais txog txoj kev cai ntxuav. Yog li ntawd, lawv thiaj mus cuag Yauhas thiab hais tias, Xib fwb, xib fwb, koj puas nco qab tus txiv neej uas nrog koj ua ke ntawm tus dej Yauladees sab hnub tuaj uas koj hais ntawd? Tam sim no nws tab tom muab neeg ua kev cai raus dej, thiab sawv daws puav leej mus cuag nws. Yauhas teb hais tias, Txhua yam uas neeg muaj puav leej yog Vajtswv pub rau lawv. Nej yeej hnov kuv hais tias, kuv tsis yog tus Mexiyas, tiam sis kuv yog tus uas Vaj xwb. Nej sawv daws yeej ua tau tim khawv li ntawd. Tus nkauj nyab yog tus nrog vauv poj niam, tiam sis tus phij laj tsuas yog tus uas sawv ib sab ua luag thiab mloog xwb. Thaum nws hnov tus nrog vauv tej lus, nws zoo siab heev. Nim no kuv zoo siab ib yam nkaus li ntawd ntag. Nws yuav muaj hwj chim loj zuj zus, tiam sis kuv lub hwj chim yuav yau zuj zus. Tus uas los saum ntuj los, nws muaj hwj chim loj dua sawv daws. Tus uas nyob hauv ntiaj teb yeej yog neeg ntiaj teb thiab hais teb, tiam sis tus uas los saum ntuj los muaj hwj chim loj dua ib puas tsav yam. Nws qhia tej uas nws pom thiab tej uas nws hnov rau sawv daws mloog, tiam sis tsis muaj leej twg ntseeg nws tej lus. Tiam sis tus uas ntseeg nws tej lus, tus ntawd yeej ntseeg hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees, Vajtswv yog tus ncaj ncees. Tus uas Vajtswv txib los, nws yeej hais Vajtswv tej lus, rau qhov Vajtswv pub Vajtswv tus Ntsujplig puv npo rau tus ntawd. Leej Txiv hlub nws tus Tub kawg li, thiaj muab ib puas tsav yam tso rau nws kav huv tib si. Tus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, tiam sis tus uas tsis mloog Leej Tub tej lus yuav tsis tau txoj sia, Vajtswv yuav rau txim rau tus ntawd.